Waterfall of Tripura. Nai gre bekhe tong. Hello, once again, welcome back to my YouTube channel. Tre ha ang YouTube channel wo joto no phai kaham. Akhe ang 2, 3, 4 days katha ang YouTube channel wo tini ang upload mai ya, ma hing khe ang pho para wo tong mi. Bo khe chini para tini lama thanngma lama se. Tini yo khe ang nrao no keha vlog keha kta tui ye phnuh ha. Tini abo ni vlog khe highest waterfall of Tripura. Khe Tripura ni tui kraimo kchutha tini nrao no ang thanng ye phnuh nai. Tini video no nai tong di. Tini nrao bai aro waterfall wo thanng ye malai nai. Wow, lama hamyama rao le. Nai gre. Ses, ses. Driver ta bahut अच्छा भाई। Nai gre, wow, boss ma, Pro, pro, pro. Pro. Pro player. Pro. Nai gre ha. Bo chini uklau wo abang tong. Thanng tong waterfall wo. Nai di bo. Finally, to khe souhphai ha. Yeah, one you give. Tongma bai se. Boro khe rest khe ma zaga se ha na khe. Smart khe. Tong. Phai tong ou, aro. Bo nouh rao pho khe pa, taoh bai msa skang la khe ya, lama rao pho pa khra khe tangpai tui msa. Ro khe sa tong tong khe ro thanngkhlai nima lama. Taoh thanng tong khe aro nang bai malai. Khra. Breng nai sakri sa waterfall wo. Mane, ro waterfall chule chu, abo je tikna khe to nang, kintu krai khe le kintu ses. Abo nang je phainai rao pho, naichomai rao le phai di, brouh thoi ou, beta khe rao le nang phone si tong. Acha. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Chutha, joto, Tripura ni tui kaikhlaimo kchu se highest waterfall of Tripura. Aro thanng tong ou nai di he. Abo he, akhe naithaoma na khe lama snam pai ya msa. Bo khe huh sa, chini Bru tongmo para, chini Bru rao huh chámo se. Nai gre he. Lama pho smart khe tong na khe. Ang bai aro waterfall tui khorang le khna tong sa. Hing khe nang bai aro malai nai. Khra le. Tui se chi ou, tui se chi li. Boro se siokhlai yo na khe. Abo. Thanngkhlai yo na khe. Aja tola thanngkhlai na no phone nai ta. Thanngkhlai tong ou, nung di nung nung abo samai ya. Muya pho tong ou. Wa bagan. Muya tong mi muya. Wa na khe wa bagan. Ba, thanngkhlai tong ou. Aro thanng thanngmai no thanngmai ya, samai ya. Brouh bo ya. Bo matang, boro pa matang khe pai ya na khe tar bai pa khe pai ya msa he. Bo. No, bo tar bai khe pai ya ha. Boro wo, bo ni yo being tuku phai ya na khe. Ro being tuku phai khe ba. Abo dei kraikhlai ye brouh skang brouh oro thoi na khe, boro kraikhlai ya jang tola khe waterfall se nang nang phnuh nai tola, o bo blung di thanng ye phnuh nai, nai tong do. Abo khe jani bo khe phaikhlai ye, pa tola thanng khe na khe, ro wo brouh tuku ye, jang bai thanng khe ba, o bo tola wo, aro wo khe brouh kraikhlai ye thoi na khe. Si, ya, people days to bath, ro wo khe brouh tuku na khe. See the waterfall. Hing khe bo pa ni. Akhe thanngkhlai ma pa. Bo gate yang tha bo gate. They give this gate because people cannot go through there. Bo khe boundary ri yang tha boundary. Bo tola khe thanngkhlai khe. Tini hana khe, jang tola wo khe. Abo se, boro wo khe brouh tuku na khe. Tola wo thanngkhlai tong ou. Blue waterfall. Tola, abo ye, abo blung di thanngkhlai ye. Tola wo phnuh nai na khe nang no. Thanngkhlai ye. Abo ye lama chaya, ang aro souh ye video khe phnuh nai, video camera off khe na to. Can you see, can you see waterfall? Oh, I can see from here. The waterfall, highest waterfall of Tripura. See, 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 see. Nouhba nangmo rao le, win, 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 win. Khichu tu nai gari ha ha. Waterfall se ang sa ang ro phai ou. Ro khe, jang plung sa, boro nai gari. Wah, tongthokmo rao le. Very nice. See, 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 see. Wow. बहुत मजा किया रे भाई, tongthokmo rao le ba khe tongthok. O ba, atai mane se. Muphai rao ya camera no ya ni sini ya ta. Ba mano. Are gare. O, nai gare, ba, khe tongthok se ha. Khe tongthok. Ro waterfall wo phai ye joto berai phai mai ou. Arphuh tikna khe berai nai nai, ro ni se brouh krai ye thoi yo na khe. Ro krai khe pa, sungthai se, sungthai, sungthai. Sungthai se he, tui pho kroi, ma pho kroi. Sungthai se krai khe thoi se ha. Ang bai nai di msa chu tong waterfall nai gare he. Wa, je phai ro ya ma le phai ya tong se, abo blung di. Hing khe khai bi ye. Ro phaimo na hana khe. Thakima sa se, si, nouhba se, abo watoi ni nouhba se, toi ni nouhba se, akhe muhkhang sikhouh ye, camera porjonto nuh ya khe mai yo na khe, nai gare he, ba, chumo rao le, ba, sungthai se borao sungthai to tongmo nai gare, aini uklo rao wo, borao pho ba, sungthai na khe, nai gare, borao, akhe tong na khe, ba, toi se, toi, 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 toi. Highest waterfall of Tripura se bo. Se, krai khe thoi se. Aro ni krai khe thoi se ha. Thoi se aro krai khlai bai khe thoi ha na khe. O, boro ni. Aro ni brouh skang pho bosu brouh krai ye thoimo. Aro ni nang khe ba khe toi bupri khe ro sungthai sroh se khe ba. Thoi ha na khe. Toi le phaikhlai nang nai tong di lama. Akhe blung se tong ou. Bo blung haphung. Akhe ma bodei phaikhlai se. Video no nai tong sra gadi sra. Ang phaimo lama. Bekhe tong. Bo baima phai jani phai se. Taoh khe bo hala bo no kasa nai. Lingtha. Bo blung di se kasa nai se. Naipai ha. Chini bo aini mta song se. Brao bai se. Ba. Betha khe lingtha. Hing khe, nai di, bo lama se akhe khlai ye tong tha na khe taoh khe. Pherao tom se ha. Je aini vlog no je naithanai rao le like, share, subscribe khe di. Hing khe nrao no ang tre sa sai yo. aini channel no share khe ye ta sisa help khe lai gra di hing ye. Aini video no naithao khe tre support khe tong di. Nang bo yang video kaham kaham tui tong ou. Please khe nangkhruh di ano. Nono ang help sai ou. Aini video no ham khe support khe ye nai tong di. Thekhe haphung chu se. Loro phai ye se. Thoi yo na khe brouh. Bosuh brouh. Thoi thanngmo brouh le pa. Sahka phai ye naikhlai khe. Tola naikhlai khe khruhmai yo na kamo ye. Khnang ro waterfall. Highest waterfall, bo ni waterfall mo khe. Saigar se. Sanai ya para hema. Ro phai ye. Nai ta naikhlai di. Boundary pho dungpai ha. Danger area restricted hing ye khe paima jang. Amo aini video le asa ono nang bai next vlog wo malai phi nai. Bye.